guys, I am Alibi, and for all who are watching this video, I want you guys to please like and subscribe this channel, The 21 Army, which is presently one of my favorite YouTube channel of all time. Please like and subscribe, and don't forget to hit the bell icon. Tun reaction video thaw rum thaw ma hi. Ka lo thlang che The Martians hai an sak kha kan react ding a na. An nal khawp el a, tulai a suk thar chau a na lei khan. Tun kan react ding a na. Lo en ro. Zai rel tang ka ti. ngai, turnem zai rel tang ka ti. Lai chu hi hla hi ka recommend cheu, lo ngai ro. Ṭap hmur hmur in tih. Case. I mi ngaidan laibu. Tawp ta. Thanks for watching. Thanks. Kan react kha. Ngaidan hril hmasa raw se. Ka ngaidan chun an changtuhai kha an thiem ka ti a maw, pasal pa khawm kha thiem ka ti a bikin. A nuhmei nu khawm kha thiem, an thiem bawk a. Kei ka ngaidan chun hril veng ka ti. An nal a, videography, editing, a saktu pa khawm a thiem a, chu chun an editing thawhai khawm an thiem a, a changtuhai dress hai iengkim a fuk ka ti a, chu chun a hla chungchang kha. Khusawt an naw le in le khang ang hai ta ding chun chu, khang ang lo neina hai, khang a lo tuok ta hai khan chu chu, kan recommend cheu. A tuorna um khawp el a, kha lo en ngei ngei ro, a ṭha khawp el a hla hi. Out of 10 a bai iengzam pe ni ta? Rate ro. 5. Ka ti ve ve. 9. Hmar a ding chun chu 9 khawm ka pek a nih. Thanks for watching. Lo like, lo subscribe ro.